Sakalım olduğu için duyduğunuz bu sesi normalde de duyan bir sürü insan var. Neden? Çünkü cilt kalitesi çok kötü. Yüzü kuru ve pütür pütür bir yapıya sahip. Aslında bunu çözmek çok kolay. Cildin nemini artırdığınız zaman, cilt kalitesini artıracak bir takım işlemler yaptırdığınız zaman cildiniz pütür pütür değil, kaymak gibi olabilir. Sadece doğru güvendiğiniz bir hekime bu işleri yaptırmak için gitmeye karar verin ve gittikten sonra da doğru işlemleri yaptırın yeter.